Квез жаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай къенин чи передача элкъвей столдин жуьреда кьиле фида. 2016 лагьай йисуз, яни тамам кьве йис идалай вилик, Украинадин Харьков шегьерда кардик квай «Самур» тӀвар алай лезгийрин медениятдин обществоди «Лезги газетдихъ» галаз санал «Лезги хуьр» тӀвар алаз, лезги хуьрерикай, абурун тарихдикай, хуьруьн мягьлейрикай, тухумрикай, адетрикай, халкьдин гъилин сенятрикай ва машгьур инсанрикай фильмайрин, передачайрин конкурс малумарна. Ва и малумат «Лезги газетдани» ганай. И жигьетдай чна чи каналдай, яни чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи передачадай «Самур» тӀвар алай медениятдин и обществодин векил тир Феликс Нагъиевахъ галаз, къе ам чахъ галаз санал ала, инал ала, махсус передачани ганай. Ингье и кьве йис акваз-такваз акъатна фена. Къенин элкъвей столдин жуьреда кьиле физвай чи передачада суьгьбет и конкурсдин нетижайрикай кьиле фида. Кьве йис идалай вилик малумарнавай и конкурсдин нетижаярни къе «Лезги газетдин» идарада кьуна. Чна квез и вакъиадин кар алай са бязи уламриз килигун теклифзава. Теперь мы объявим результаты. Диплом первой степени награждается Садакъет Керимова за создание документальных фильмов «Яйла» и «Кухур» для международного конкурса документальных фильмов и телевизионных передач «Лезгинское село». Председатель комиссии конкурса Делов, главный редактор «Лезги газет» Ибрагимов. Харьков, 2018 год. Прошу вас. Большой буквы. Молодец. Спасибо большое. Прошу. А это маленькое приложение. Это маленькое приложение, которое, как мы считаем, что в следующий раз вам поможет делать ещё фильмы. Спасибо большое. И ещё книги, которые посвящены Харькову, истории Харькова, мы хотим им вручить. Прошу вас. Благодарю вас. Всех благ, всего хорошего. Диплом второй степени награждается Исамуддин Ахмедов за создание документального фильма передачи «Кара Куьре» для международного конкурса документальных фильмов и телевизионных передач «Лезгинское село». Председатель комиссии конкурса Адилов, главный редактор «Лезги газет» Ибрагимов. Харьков, 2018. Чухсагъул. Чухсагъул, молодец. В таком духе также продолжай. Давай, Феликс, сразу маленькое приложение, чтобы мы не забыли. Прошу вас. Пожалуйста. И книга то же самое, да. Знаете, что есть такой город Харьков, у него есть уникальная история. Тут есть материал о вашей деятельности? Нет, это старая книга. От крепости до столицы. Именно этот период. Потому что Харьков когда-то был столицей Украины. Диплом третьей степени награждается Сади Омаров за создание документального фильма «Хрюк. Колыбель моя» для международного конкурса документальных фильмов и телевизионных передач «Лезгинское село». Харьков, 2018. Прошу вас. Это приложение. Приложение к этому фильму, чтобы здесь вот было. Прошу вас. Чуть-чуть и книгу. Всех благ, всего хорошего. Я надеюсь, этот фильм продолжится. Там есть очень интересные моменты, говорится, и доведёт до конца. Прошу вас. Кроме них, мы присудили ещё дипломы. Диплом награждается Нарима Джамалова за создание документального фильма «Фильм про село Испич» для международного конкурса документальных фильмов и телевизионных передач «Лезгинское село». Харьков, 2018. Прошу вас. Спасибо. Молодец. Прошу вас. Диплом награждается Шагабуддин Шабатов за создание документального фильма «Илиф Макъаз» для международного конкурса документальных фильмов и телевизионных передач «Лезгинское село». Харьков, 2018. Я не приехал. Къенин элкъвей столдин жуьреда кьиле физвай и передачада гьам конкурсдин гъалибчийри ва гьакӀ тешкилатчийрини иштиракзава. Сифте чна куьн, гьуьрметлу тамашачияр, и конкурсдин иштиракчийрихъ галаз, ахпани конкурсдин жюридин членрихъ ва адан тешкилатчийрихъ галазни танишарда. Гьа икӀ, и конкурсдин финалдин иштиракчияр. Абур вири къенин чи элкъвей столдин иштиракчиярни я. Сад лагьайди. Вич Азербайжандин агьали тир, Бакуда чапдай акъатзавай «Самур» тӀвар алай газетдин редактор, машгьур шаир, журналист ва композитор Седакъет Керимова. Кьвед лагьайди. Ахцегь райондин Хуьруьгрин хуьряй тир Сади Аммаров. Пуд лагьайдини, РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай передачадин диктор Нарима Жамалова. Ам и чи чапла патан къеляйда ацукьнава. Кьуд лагьайдини Дагъустан Республикадин государственный кьилин спутниковый телевидениеда кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай передачадин автор ва ам кьиле тухузвай зун Исамудин Агьмедов я. Украинадин Харьков шегьерда кардик квай «Самур» тӀвар алай медениятдин обществодин исполнительный директор Феликс Сабруллаевич Нагъиев я. Ам къе ина чи передачадин иштиракчи я. Буюр, стха, квевай тарихдикай, и конкурсдин ва жюридин членрикай, абур вужар ятӀа малумар жеда, гьабурун тӀварар кьаз жеда къе. Менфят къачуна и къенин чи передачадикай. Чна конкурсдин иштиракай документальный фильмарин ва передачайрин рекье тур ветенэгьлийриз пара кьван сагърай лугьузва. Конкурсдиз 18 заявка атана. Вири фильмаяр маракьлубур тир. Гьар са конкурсда вичин гъалибчияр хьун герек я. Чаз конкурсдин комиссия хьана, абурун тӀварар ихьтинбур тир: Адилов Агъаверди Эскендарович, «Самур» Украина лезги меденият обществодин председатель, Амирбеков Геннадий Жамалдинович, Украина девлетдин заслуженный работник образования и культуры, Ибрагьимов Мегьамед Ибрагьимович, «Лезги газетдин» кьилин редактор. Гьадалай гъейри чи обществодин вилик кьиле галай ксар: Беделов Бедел Абдулвагьабович, Мамедов Айнуддин Абубакарович, Жамирзоев Жамирзе Сефибекович, Гамзатов Гамзат Злобудинович, Адилов Къадир Эскендерович, Нагиев Феликс Сабруллаевич. Сад лагьай чка и конкурс акъуна Седакъет Керимовади вичин кинойрал «Яйла» ва «Кухур». Ибурукай чна ахпа хабар кьуна, чаз Седакъет Керимовади вичи хъсан лугьуда. Кьвед лагьай чкани акъуна чаз Исамудин Агьмедовади вичин передачадал «Кара Куьре». Пуд лагьай чка акъуна чаз Сади Омарова, адан кино тӀвар «Хуьруьг колыбель моя, Россия». Чна абурулай кьулухъ кьве документальный фильм конкурсдин къерехдал галаз килигна. Абур Нариман Жамаловадин «Испик хуьруькай» фильм, мадни Шагьабуддин Шабатован «Илиф макьаз» тӀвар алай кино. И куьне винидихъ тӀварар кьур ксар, ибур тешкилатчияр яни, ибур жюридин членар я? Ибур чна кӀватӀна жюридин членар. Тешкилат авунвайди «Самур» обществодин вири я. Абурукай завай садни хкуз жедиз, общество чӀехи я, вучиз лагьайтӀа обществода сада авур кӀвалах, им вирида авур кӀвалах лагьай чӀал я. Инлай кьулухъди куьне и кинояр са хуьрерикай ваъ, чара-чара инсанрикай чӀугуна. Чи халкьдин лайикьлу шаирар, журналистар, духтурар, алимар, муаллимар, устӀарар пара ава. Абурун чпин чкадал тӀимил кӀвалахар ийизвач. Гьа чӀавуз за квевай хабар кьаз кӀанзава гьар садавай. Кино чӀугурла, рикӀе фикирар тунвай. И фикирар килигзавайбуруз, чи килигчийри рикӀерив агакьариз хьанатӀа куьн, лагь кван, Седакъет ханум. Заз килигна, чаз и гунугдиз эверай, дидед чӀалаз хас тир и чи передачадиз эверай Исамудин стхадиз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. И «Вахтар ва инсанар» чи бубад кӀвал я ман, чи дидед чӀалан кӀвал я, гьавиляй заз сад лагьай сагърай гьадаз лугьуз кӀанзава. Кьвед лагьай сагърай заз и Украинадин Самур жемиятдин кьиле авайбуруз лугьуз кӀанзава хьи, лугьуз тежедай са зурба конкурс кьиле тухунабуру. Кьве йис я и конкурсдин ванал кӀвалах фенва. И фильмариз кьилди килигна, абуруз къимет гана, къе гьа конкурсдин нетижаяр малумарнава. Има зурба кӀвалах я. Баркалла. Гьар са жемиятди, чи пара уьлквейра чаз лезги жемиятар ава, са гъвечӀи са кӀвалах кьиле тухвайтӀа, чи крар кьил-кьилел элкъуьда. Кьвед лагьай, пуд лагьайдал алатиз суалдиз. За фильм чӀугуз, дуьз лагьайтӀа, ма и гьина этнографиядин фильмар чӀугун идея гьинай атанайди я ма. Лезги хуьрер зи тазва тема я ма, Ахиллесдин дабан лугьудай. Чи лезги хуьрер гьикӀ ятӀа, чи лезгийрин уьмуьрни гьакӀ я ма. Гьар лезги са хуьруьз фена хтайдалай сура рикӀяй сузаяр фида ва са вуч ятӀани кхьида. За гьа серияда са 70 кьван очеркар кхьейди, этнографиядин очеркар. Гьабур кьилди ктаб хьизни акъатнавайди. Анжах чна хиве кьан хьи, гьи затӀа ктаб кӀелдайбур, газет кӀелдайбур тӀимил хьанва. «Самур» газетда рубрика авайди чаз «Лезги хуьрер». 2000 инсанди кӀелзава. Анжах интернетдин гуж, такьат пара я. Интернетдиз вирида килигзава. Ютубда авачирин затӀ я аял, я яшлу, я кьуьзуьд авач. Гьавиляй интернет чна им кьабулна кӀанзава. Гьавиляй гила чунни журналистар я, журналистри заманат галаз кам-камуна фена кӀанзавайди я ман журналистар. Гьа идея къвезва хьи, и хуьрера авай и чи халкьдин ацукьун-къарагъун, чи адетар, чи чӀалан гьалар гьикӀ ятӀа, им са жуваз акунва, ам халкьдивни агакьарна кӀанзава эхир. КӀанз-такӀанз фильмар чӀугваз башламишзава, документальный фильмар. Гьелбетда, чна дуьз лугьузва. Чир жезвани хьи, ам халкьдив агакьна кӀанзава. Сузайралди кхьей са очерк, сузайралди чӀугвай са документальный фильм, ам халкьдив агакь тийин мумкин туш. Ви рикӀе авай талар, вуна тал гваз, вуна рикӀ куз-куз ам чӀугунватӀа, ам гьикӀ халкьдив агакьдач кьван. Кьве хуьруькай фильм чӀугурла, а хуьруьз фена хкведалди са машин кукӀварайди лагьай чун чӀалахъ жедач. Вучиз лагьайтӀа, инсанри хьиз Аллагьдин рикӀел алудна са хуьр тир ма, кьуд хизан яшамиш жезвай. Садра а хуьруьз фена, ахпа завай кӀвалах эхъ жезмачир, рикӀин талчикай, яни кьуд инсанди хуьр хуьзва. Вахт, са чӀавара 100 кӀвал авай хуьре кьуд кӀвал ама, гьабурни я кар-кеспи амачир, аялриз фидай мектеб авачир, гьа хуьруьз зун са шумудра ялна. Зун фена. Эхир са фильм арадиз гъана, зун, шукур, инсанри килигна. Адалай и заз квез пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава хьи, гьа фильмри куь фикир желбна. Вучиз лагьайтӀа а фильмра чи хуьрерин гьалар хьиз, чи инсанрин гьаларни авай, чи лезги чӀалан гьалар авай. Анжах хуш ийизвайди вуч я фильмар чӀугурла? Гьикьван инсанар четинвилера хьайитӀани, гьикьван дарвилера хьайитӀани, лезги чӀал рикӀелай алудзавач. Я Туьркияда авай а Балыкесир райондин Яйлахуьре авайбур куьне фикир ганатӀа фильмда, яни а кьве хуьра михьи лезги чӀалал абур рахазва, гьам акурла хуш жезва. Гьа, гьана чпин комментарияр кхьенва, вишералди инсанар ава, гьабур вирида гьа факт къейд ийизва хьи, вуч хъсан я, чи чӀалаз пираз хьиз ибур икрамзава. Гьа кардалди зун пара шад я. И кинода ваз вуч лугьуз кӀанзаватӀа, килигзавайда кӀелнани? Сади стха, ада вичин жаваб гудалди куь суалдиз. Зун мукьвал-мукьвал акъатзава Ахцегь райондиз, абурун вичин хайи хуьруьз. Чун гьанра таниш хьана, и зи пешедин кӀвалахдай физ хтунва гьанариз. Амма вич пешекар туштӀани, адаз аппаратар ава, и жигьетдай камерар ава. Адаз садазни авачир ихьтин квадрокоптер лугьуда адаз. Цавагъ съёмкаярзавай аппарат. Гьама. Гьама азахъ галаз атана вич танишвал, вичи чирвал гана. Ахпа а кас гьам гьакьван гьевескар я гьа и жигьетдай. Амма атана са гъилера шаз тирни, Шарвилидин сувар межлисра авай мярекат авай чӀавуз, атана захъ галаз, ада вичин гьа цӀийи аппаратдал, квадрокоптердал, гьавада, винелай съёмкаяр авун, зурба ихьтин таъсирлу съёмкаяр авун. Буюр, стха, гаф фида. Гьелбетда, заз сифте лугьуз кӀанзава хьи, квез чухсагъул и конкурс авунвай, и гьакӀан са кӀвалах туш, им гзаф четин кӀвалах я ва гьакӀ даим герек кӀвалах язва. Квезни инсанвилин къалу чухсагъул и передача тухуз, чаз чи гуьгьуьл, чи лезгийрикай, чи лезги адетдикай, и лезги инсанрикай машгьурвал гузва, хабар жезва. Зун яшамиш жезвай чка, зун яшамиш жезвай чка Дагъустандилай яргъа чка я, гьабурда Тюменский областьра авайди я. Гьелбетда, гьана авазва чаз спутниковое телевидение. Гьана РГВК къалурзавайди я, и чун гьар вахт атайла передачадиз куь килигзавайди я, чухсагъул, гзаф бегенмиш я. Ва гьакӀ гьана лезгияр авайди я гзаф, гьабуруни килигиз, чун гьамиша ихтилат хабариз авайди я ина. Фильмдин патахъай лагьайтӀа хьи, куь суалдиз жаваб гайитӀа, чна умуд кутазва чи гележегдиз, жегьилриз гьадакай менфят къачурвал. Вучиз лагьайтӀа, а фильмдин нетижа, чи ният ахьтиз тир хьи, гьабуруз чпин квадай квахьзавай, чи арадай акъат квазвай адет, чӀал, история, чи гьина чи хуьр хьанватӀа, чи лезги халкьдихъ вичир адет авай тиртӀа сифте ва гьикӀ дегиш хьанватӀа къенин юкъуз. Гьадакай машгьурвал гун паталди, основной жегьилриз чи умуд кутазва хьи, гьадакай хийир жезва. И, гьелбетда, и Садагат ваха лагьайвал хьи, ам ютубда тунвайди я, интернетда авайди я кино, просмотрар авайди, ну, шумуд кас килигнатӀа, шумуд класс эцигнатӀа, гьисятда социальные сети лугьуз, ана рейтинг, абур гьана чаз чир жезва. Гьелбетда, вилик физ акурла, инсанриз бегенмиш жезва, гьана авазва комментарияр ава, бес чухсагъул, хъсан авунва. Амма рикӀиз кӀанивал, гьелбетда, хьанач чавай. Чун акалкьунач и гзаф проектар, гзаф кӀвалахар авай фикирда. Ну, вири хьаначтӀани, къейла кьулухъди чахъ авазва гьахьтин фикирар, а кӀвалах давамар хъийиз чна мадни хъсан ийида, вучиз лагьайтӀа чун гьикӀ лагьайтӀани профессионалар туш ман, лугьурвал, чун любителар я, чаз мумкин я жувал смелость къачузва, чун рикӀ кузва гьа кӀвалахниз, чи миллет, халкь, адет. Гьабур са тӀимил инсанриз хабар гун бедалди, гьабур ахварай авудун бедалди, жегьилриз са тӀимил гьа кӀвалахникай фикир гана, чпин кӀвалахар дуьз хъувун патал ийизвай кӀвалахар тир. Умуд кутазва чна гьа кӀвалахни, иншаллагь, хъсан жериз. Нариман вах, куь фикирда, куь рикӀивай гафар, фикирар, гьикӀ фикир ква, гьикӀ аквазва квез? Кягънани куь эгьлийри, халкьди, килигзавайбуру? Ну, сифте нубатда за квез чухсагъул лугьуз кӀанзава за зи патай, вучиз лагьайтӀа заявка тагана, тагана, гьа фильм куьне фикирда кьуна, къейд авур куьне. Ахпа гьа фильмдин патахъай за авур туш гьа фильм, зи оператор, монтажёр язва Кьасумхуьрелай Мегьамедханов Мегьамед, гьадазни чухсагъул лугьуз кӀанзава, инал чкадал атайла. Кьвед лагьайди, эхь, гьелбетда, гьар са касди гъиле кьадайла са кар, гьикӀ хьайитӀани гьадан эхиримжи нетижа фикирда кьуна гана кӀанзавайди. Гьа халкьди ам гьикӀ кьабулда лагьана. Эгер интернетдиз килигайла, инал юлдашри лагьайвал, авазва просмотрар, килигзава, чухсагъул лугьузва гьа фильм гьазурай зазни, Мегьамедазни, гзаф комментарияр ава. Фильм гила гьазурдайлани, гьелбетда, гьакӀ гьикӀ кӀантӀани хьуй лагьана, чан сифте фикирда кьазвайди жуван халкьдиз гьа хуьруькай, вичикай, тарихдикай, гьана гьихьтин инсанар яшамиш хьанатӀа, гьабурулай чешне къачуна къе и жегьилри къачузвани чешне, къачузвачни, гьа ибур вири фикирда кьуна ахпа авун кӀан, яни алатай уьмуьр, гила къенин йикъан уьмуьр, ибур продолжение юкъваз сад цана, абур гьикӀ ятӀани сад галачиз сад авай туш. Гьабур вири фикирда кьуна туькӀуьрна кӀанзава гьа фильм. ГьакӀ хьайила заз чиз, дибда къачур гьа фикирар вири завай халкьдихъ агакьариз хьана. Фикирар гзаф амазма, кӀвалахарни вилик гзаф кума. Иншаллагь, белки кьилиз акъат хъийида жеда гьабурни, са зегьмет чӀугурла. Наримадикай ихтилат кватайла, кьве келима заз рахаз кӀанзава. Нарима Жамалова, ингье къе вич, виридаз аквазва чи элкъвей столдин иштиракчи, суьгьбетчи, ам вах чи зи «Вахтар ва инсанар» передачадин диктор. Яни чна кьведа санал, им ингье 15 йис къван санал гьадан текст кӀелзава. Исамудин стха, къегьне заз Нарима ваха мани лагьайла, халкьдин мани лагьайла ван атана, зун акатна. Кьван аяр ван аваз. Ада маниярни лугьузва. Маниярни лугьузвай тир ада. Ам ахпа вич вуч аяр жеда. Пара хъсан жеда. Муаллим я. Вичин пешеда ам. Ахпа ада манияр лугьузвай тир лап хъсан, амма и чи Дагъустандин Гостелерадиодин фонд авай тир, музыкадин фонд. Къени гьа фондуна а касдин манияр ава, золотой фонд лугьуз авайди гьана. Халисан халкьдин ван я, заз Ну, къе маса пеше кьуна, къе а кӀвалахар уьмуьрда алатна фенва, и ам аям яз гьисабзава, ам алатна. Ахпа зун пара шад я, къе захъ галаз санал заз са фильмда, передачада гъалибчивал атанватӀа, ахпа кьвед лагьайди ам маса, ерли маса передачада вичин зегьметдай гьадазни гъалибвал атана, зун и кӀвалахдални кьвед-пуд сефер артух шадвалзава за. Гила и суалдизни, и чи передача тухузвай ведущий Исамудин муаллимди гана кӀанзава жаваб. Передачадин гъалибчивал къазанмишнавай передача тӀвар «Къаракуьред хуьр». Такъуз пара я районда хуьр ава. Куьне лагьана, гьам халкьдал агакьариз хьанатӀа яраб. Феликс стха, а передача гъиле кьадалди варцар, белки йисарни вилик кумаз, амма адан автордин кьилиз атана кӀанзава. Гьа кьиле ада чурурзава сифте. Вири веревирдер гьа кьиле физва, рикӀе кьиле. Ам гьакӀ гьикӀ кӀантӀани хьуй лагьана къачуна оператор, машин Къаракуьредиз фена авуна хквезвай кӀвалах туш. За гьа Къаракуьредкай передача ийиз фикирдиз атайла, зун гьа райондиз фена. Ана Керимхан Аббасован девирда кьвед-пуд еке ктабар акъуднавайди я райондикай, тарихдикай, райондин хуьрерикай, инсанрикай, зурба ихьтин ктабар, чӀехи ктабар ихьтин, альбомриз ухшар авай. За гьа ктабар жугъурна, гьа ктабрилай менфят къачуна, гьана авай материалар веревирд авуна, гьабур чирна. Хуьрерикай, тарихдикай, инсанрикай, ахпа чуьллерикай, ахпа башламишзавайди гьа кӀвалах гъиле кьаз. Гьа кӀвалах гъиле кьуна эхирдал тухудалдини ам чӀехи ва агъур кӀвалах я. Ана дагълар, тепеяр, хуьрер, кӀвалер, мягьлеяр тирвал къекъвена кӀанзава им сад. Кьвед лагьайди, вун пешекар ятӀа эгер и жигьетдай, ви кьилиз атана кӀанзава гьа куьче санай виниз фена и хуьр икӀ алай, винелай са сефер сниматьна, куьтягьна, авазва заз хъсан са шикил хьанва, съёмка, панорама сад. Ва идал куьтягь жезвач а кӀвалах. Ви кьилиз атана кӀанзава а хуьре, кӀа са хуьруьн ацукьнава са вил тӀушуниз ишезвай аял. И аялдин дерди, идан чин къалурна кӀанда килигзавай тамашачийриз. Ам гьикьван рикӀин къене адаз тӀар хьана, ишехьзава, накъвар физва, вил тӀушунзава. Им сад. Кьвед лагьайда, куьчедай виниз фидайла ваз аквазва хана чкӀанвай чкаяр, харабаяр. Вуна ахтармишна кӀанзава и харабаяр гьакӀ дуьз чкадал хьанвай чка, ам туш харабаяр. Иниз тарих ава. Адан тарих уже чирна кӀанзава. Ам хабар кьуна кӀанзава жуваз тийижиз хьайитӀа чизвай ксарикай. За ихьтин кӀвалахрал амал авуна, а районда хъсан пешекар авайди Эдуард Гаджибеков лугьуз. Ам тарихдин хъсан пешекар яз гьисабзава Докъузпара районда, ам райондин газетдин редакторни я. Ахпа гьадахъ галаз чна, за гьадавай пара кӀвалахар чирна, им гьикӀ я, икӀ гьикӀ я, муькуь я. Ахпа ва гьам вични желбна за и месэладал, вични желб авуна, ахпа вири баянарни куьн килигнатӀа, квез акуна, гьа касди лугьузва гьакӀ хьайила, и месэла ам иллаки гьа килигзавайдал, килигзавайда, тамашачидиз гьадал агакьарун патахъай чӀугвазвай вири зегьмет я, вири къачузвай, эцигзавай къуват, чӀугвазвай зегьмет вири гьа и месэладин патахъай. Къимет гузвайдини гьабур я хьи, гьакӀ. Къимет гузвайбурни гьабур я, чи макьсадни гьам гьа тамашачидал агакьна, гьадаз бегенмиш хьана, гьам гьейранар авун. Инлай кьулухъди квез гьихьтин планар ава? Башламиш и патахъай гаф чун. Зи фикирдик ква исятда, Лезгистандин булахар лагьана кьил гана, и чи лезги районрин булахрикай ихьтин са фильм гьазурун. Им сад. Кьвед лагьайдини, заз хьайитӀа, Аллагьди гайитӀа, и Къусар пата чи Гьажи Давуд, мад ава гьахьтин лезги халкьдин азадвилин женгчияр, гьабур санал кӀватӀна, гьабурукай гьахьтин са фильм арадал гъиз кӀанзава. Санлай къачуртӀа, зи фикирда гьамиша са вуч ятӀани ава. Вучиз лагьайтӀа зи пеше, за ийизвай кӀвалах чи Дагъустандин государственный спутниковый телевидениеда иллаки гьа кӀвалах. Гьахьтин фильмар арадал гъиз, гьам агакьарун, къалурун тамашачийриз. Ингье и саки 15 сан къене 500-далай артух, фикир це куьне, 40 минутдин, 30 минутдин передачаяр ава заз зи архивда. Авуна гьазурбур, къалурнавайбур. Ахпа са вуч ятӀани ийидай лагьана фикир авай, заз гзаф кӀвалахар кьиле ава. Гьабур вуч агакьайтӀа ийида, агакь турбур ахпа къе. Им ви кӀвалах я. Зи гъиле гьина заз са кӀвалах ава, Азербайжандин Къебеле райондин Камарван хуьруькай за фильм чӀугунва. Жува чӀугуна жува авунвайди я, ихтилатарни ийиз лезги чӀалал, зур сятдин фильм я, августдин эхиррал им гьазур жеда. Мад са фильмди ванал чна кӀвалахзава, иншаллагь, зулун эхирдалди гьам гьазур жеда, ам Туьркиядин вири лезги хуьрерикай санлай са фильм я. Заз фикир гьакӀ я хьи, этнографиядин фильмар давамрин. Чазни, Аллагьди гайитӀа, кьвед лагьай пай ийиз кӀанзава чи фильмдин. Сифте пай им тарихдикай тир, гила современная история, яда, знаменитый, чирвал авай инсанар гзаф, гьабурукай са передача. Хуьре акъатнавай, ван тӀвар алай ксарикай. Гьахьтин ксарикай, машгьур инсанрикай, кӀвалахрикай са кьвед лагьай пай ийиз кӀанзава, Аллагьди гайитӀа, иншаллагь. Гьуьрметлу къенин чи передачадин иштиракчияр, гьадалайни гъейри куьн къе малумарнавай конкурсдин гъалибчиярни я эхир. Квез виридаз мубарак хьуй и конкурсдин нетижаяр. Сифте чна пакамлай башламишна Лезги газетда. Ана менфятлу кӀвалах кьиле тухвана, суьгьбетар, конкурсдин нетижаяр кьуна, ахпа чна къе исятда инал давамарна гьа важиблу месэладин гьакъиндай. Халкь, адан хуьр, кӀвал, адан чил, адан дидед чӀал, лезги ватан хуьн патахъай вири элягъун-къачун гьа ибур, и месэла патахъай ийизвай чна. Гьуьрметлу стха, вун Украинадай иниз хтана, пара сагърай, и конкурсдин тешкилатчияр яз им рикӀел туна, куьн вири пара сагъ хьуй, гележегда квехъ чандин сагъвал, амайдалайни артух агалкьунар хьуй. Сагърай.